Hwnkhe phaidi chwng tabuk ni pandani kok khnalaima digi thalainai. Tini chini oro puila kok narwkna. Pare chwng joto yaphang khorok laina. Chwng risa kanlai thani thanai tabuk chwng puila. It's a big thing. Bini kok samani khwnaino ang bono swngkha, "Nwng Kerala ni de?" Hinwi samani. So nice that she has also become Tiprajwk for a day today. Chini kanmung chumung kanwi. Chini Zonal Development Committee ni Chairperson Takhuk Bishu bo tongo, bono bo hambai. Thik DM ni ayango achukjak bo, bo SDM. SDM bo ekdin DM wngnai, DM bo secretary, secretary bo chief secretary wngnai. And I am happy to meet her also. I saw the order when she joined. There was an order. Bo khub bo to cherai no khwai the. Engineering paidrop, IAS officer kwtal wngkha, Khowai o rohorjak kha. Very nice. I can remember around, say, 35 years back, there was one lady, she has already changed her cadre from Tripura. She also came and joined as SDM Khowai. At that time, the total Khowai district was Khowai subdivision. The whole of the district today, it was only a single subdivision. So SDM Saiba bobo tongo, thik bini kinaro chini BDO bobo bwrwi hai. Sir Ranjit sao, Nari Shakti Pradarshon khainani bagwi tini oro program wngkha. So big, big congratulations to all of them. Ni Animesh sir no puila no ani kha kaham tei hamjakma yapharo. Tei oro phai manjak paikha chini Khowai district ni DM, SDM, BDO, tei chini Khowai JDC ni chairman no khobwi kwbangma jara oro borom gwnang jara phainai, borok jotono no ani kha kaham tei hamjakma yapharo. Tai chini Ramchandra Ghat ni joto phai manjak phainai takhuk bukhuk okra chakra no ani kha kaham tei khulumma yapharwi ang kok kisisa no sanai. Chini borom gwnang minister onek kok no sai kwlangkha, norok khna kana. Ang tini belai kheno tongthogo, tamni hwnkhe kai lukurokno tini ani MLA phan bai chini siklarokno omo swk manwi kaham tini oro bagmamani bagwi. Chwng naikha o manwi aguli paikha kai double rang mario, Delhi tubukha hwnkhe kai chwng tei 50% kom mano. Aboni bagwino chwng kaisa agency no riwi Delhi o manwi paikha, ang nijebo naikha, takhuk Sumon bo thangkha aro bo naikha. Bo bai kwnwi no choice khai chwng o manwi tubukha. Oro simi, omo simiya. Omoni loge loge tini chini agriculture department oro tongo, hukbar bedekni. Bini bwkhaktwi bo tini oro sewing machine, silai machine khungba bakjaknai. Abo chini borom gwnang minister bo yapharwi kwlangnai norokni thani. Development ni kok chini borom gwnang minister saka, ang norokno kisa sawano. O ek bosoro ang norokni bagwi norok ano chongwi rimani yagulo ang tamo khlai mankha. Chini oro tinta state highway wngkha lama. Kaisa kai nini Belsora Ratanpur twi Belphango, omo se tender nokhorkha 37 koti ni. Tei kaisa yango nokhorkha chini Ramdoyaleng bwkhago aro 13 koti ni. Tei kaisa nini Ampura to Baijalbari sub-zonal omo bo nokha prai 6 koti ni upor. Omtwi khe kwbangma state PWD ni bo samung nokhorkha. Chini borom gwnang minister saka, Ramchandra Ghat o twi ni obab, twi kwrwi bai kheto khlai maya. Thanai budget odhibeshon ang Bidhan Sabha o tisaka, kok bo narwk norok khnakha. Aboni pore inquiry wngkha, o sikango Water Resource Department o thangkha, Gongraisora, Isali, tai Murisora, anorok main problem, o tinta chikon chikon nodi tongo. Wngkha chini Gongraisora khe jotoni kotor. Ang onek kisu kok salaimani pore, borok saka, "Sir, nwng ta waisa jora ridi, ang obo visit khai rinai." Sob somoi no agi je visit khaimani, jotono negative report man thangwi tongo. Kuno dino positive ni report diya Gongraisora ni. A dino ang samani pore saka, Gongraisora a dino superintendent executive engineer tongo. Borokno chief engineer saka, Gongraisora no sluice gate khlainani bagwi 20 koti takani nwng DPR, details project report swnamnani bagwi order rikha. Chini Isali Sora bai chini Muri Sora no borok visit khaimani pore oro bo ban khainani, jodi sluice gate khaima khe khainai, aboni bagwi borok charge tongnai, ebong ang jora rikha khai, ang 20 tarikh ni pore borokno jora rinai, aboni pore no konai. Miya governor no kaisa ang chithi rikha, ani amchaini kwbangma somosya tongo, ang governor no 30 tarikh o malainai hinwi chithi ri rikha, chini amchaini kok sanani bagwi. Teibo tongthokmani kok hwnkha khai mo, chini Ratanpur, chini Baijal, tai Boro Moidan, o tinta school ni bagwi ani thani kagoj rikha, officer rok ano kagoj rohorkha director office hoite. Tinta o 127 koti taka ni building o wngnai oro. Omo simiya, o Baijal o tribal welfare department ni 50 ta ason ni oro girls hostel wngnai. Iko norokni bwskangno harnai di, iko omo boys hostel tangjagwi tongo. Tabuk yango girls hostel wngnai. Chini Baijalbari, chini Ampura hospital ni boundary wngnai. Bidhan Sabha tisaman pore borok rikha bo boundary khai rijaknai wngnai. Omtwi khe kwbangma chwng hamarini Ramchandra Ghat ni bagwi ang nokni bagwi chai tongma bai tabuk phai tongo chwng 24 ni bisingo no chwng man manano. Chini Ramchandra Ghat ni highway no ang motamuti onek chaitogwi paikha, street light rikha, miya thangkha minister ni aro thangkha, minister bai kok salaiwi tai 50 ta solar light chwng mankha, o 50 ta solar light bo chwng chini jekhane Bandra Gundra aro bo rijaknai. Chini Ramchandra Ghat o kaisa ta kaisa kwtal block khlainani bagwi ang Bidhan Sabha tisakha. Chini tai kaisa block ni bagwi oro inquiry phaikha, Ramchandra Ghat o chini kaisa kwtal block chwng manani thang tongo, chwng abo bo kok saka. Chini Khowai twisa o kwbangma bororok nodi ni par bai thango, nodi kinar bai khlai thango. Obono bo ang tisaka, tisaman pore tabuk abo khlainani bagwi ang Water Resource Department no pressure create khlai tongo. Omtwi khe twrwk twrwk khaiwi kwbangma lama, miya bo ang gurio. O je lama, o je chini bazar o chongmani hoito omo tabuk lama wng thanai, mo tabuk pitch kotor wngwi thanai, pitch wngwi thanai mo wngwi. Eke besar basar kwbangma lama tabuk jotono wng thanai. Ang nirbachonni somoyo norokno kok rimani tongo, ano 2 bosor jora ridi, 2 bosorni bisingo ani Ramchandra Ghat ni lamano ang srai srai khe rinai. Omtwi hai khe kwbangma teibo project ani submit khaijak tongo, twrwk twrwk norok nugani. Ang kha khlai.